Hindi naglukat ti SMN is ado talaga dagiti imay nga naggalamanti nag-register ti business dan kaya nakailepas kami met tinasurok nga 180 almost 180 dagiti na ikanti temporary permiten ngem dagiti dadto matatay is adu pay laing dagiti han nga naka lepas amin dagiti requirements da kas kung dagiti occupancy permit da ket masapol mo dagiti nga sakbay nga ited mo dagiti permanent nga business permit da. So nga naka-ited kami laing ti 16 dagiti talaga nga nakakumpleto ti requirements na. At dagiti ko ti occupancy permit kasi dagiti per stall is ag-apply damit laing DJ para building permit da and occupancy permit namin. So dagiti tin mabayad pa nga naubra dagiti taga-engineering ang damit mapaggegedan ta dito nga kaaduna to nasurok na 100 nga imay handamit mapaggegedan. So dagiti ti uray mi tapno may kan mi idati business permit na nga talaga. Kasano kan ma'am dagiti saan pa yung nakapag-kompleto iti document naman? Ket init kakita ti pawayway da ingana ko mati June 30 na talaga tapno no makumpleto da ket barbareng mailepas damit la amin ingana kadete June 30. Gawin, naka-adamit ket di nag-issue nga temporary permit kanya daan, nakabayad damit dagiti fees dan ket tilang kurang na talaga DJ makunkunan nga annual inspection fee. Dati maipanggit ka dagiti electrical aquadem, dagiti kun connection ti electric da. Iso lang ti talaga nga pagtukurangan na iso nga kailangan nga ma-inspect dagiti nga remote work and dagiti pinangi-declare da no ano dagiti empleyado damit dagiti talaga nga pagkurkurangan dalain.